Ub, thov niam pog txiv yawg, es neb pab, niam pog txiv yawg pab hnub no, kuv niam dab laug Tooj Sua Maiv Kab txiv yuav tuaj ntsib muaj txib nqi ntawm kuv no, peb cov niam tub pog niam dhau heev lawm. Thov neb thoov nws siab nws ntsws kom nws tuaj txog nws txhob ua phem rau peb, peb hais li cas kom nws yuav li ntawd na. Kaub, caw neb npaj na. Dab laug tuaj lawm, tsuag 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 na, tsuag tsuag, tsuag tsuag na. Ua cas niam, cas? Khiav mus, khiav mus, khiav mus. Dab laug tuaj na. Dab laug tuaj na, ntshai, ntshai ho. Kuv ntshai tsis na, tsis ntshai ho. Ntshai na. Mus qhov twg? Los pem na. Pab niag no khiav mus twg? Pom kiag kuv tuaj xwb tseem yuav khiav na, los na. Nyab niag vauv lawm, los pem na. Los mas. Tsuag mas. Tseem muaj plhus khiav thiab los? Tuaj los txiv. Txiv, koj tuaj los? Pom kuv cuag pom dab yog, nej pab dab ntxaug no. Txiv thiab, twb tsis pom koj tuaj peb thiaj li mus nram teb na has, koj tuaj los? Los dab laug, los zaum tom no. Cov ntsej muag no pom kuv cuag pom dab no yog. Mus zaum tod, kuv muaj lus nrog nej tham. Zaum no. Cov niam txiv tub no mas yog. Thiab, mus nqa tog na, nqa tog tuaj rau Kaub neb zaum no. Koj zaum tid, nrog txiv tham. Koj tsis mus yuav tus loj yuav mus xwb na. Neb tsis txhob ntshai, los zaum zej zej no kuv muaj lus nrog neb tham na. Txiv. Txiv, koj lam tuaj saib peb xwb los muaj dab tsi os? Niam Txooj Tsab, kuv hais rau koj ua muam na, koj thiab kuv no na, koom niam koom txiv yug ib plab na, tsis yog yuav muam zeem na, ua cas koj yuav saib tsis taus kuv li? Kuv tus ntxhais kuv tso los nrog koj nyob, kuv xav hais tias koj yuav hlub, yuav hlub tas li yog koj yug. Neb ob tug ko na, zoo thiab phem los kuv yog niam yog txiv thiab na. Ua cas tus yau yuav tau tsis hlub muab ntaus ntaus tsis tsis, yuav tsis tau, haj tseem tus tij tseem yuav thiab. Yuav los haj tseem ua daug ua dig, ua hluas rau ub rau no, ua kuv tus ntxhais nyob tsis tau, khiav tuaj kuv ntev tag npaum no, twb tsis tuaj taug xov taug moo li thiab, neb yuav los tsis yuav lawm? Yeej yuav kawg mas txiv, tab sis mas nws twb tsis kam yuav kuv, kuv thiaj tsis tau tuaj thiab tsis muaj nyiaj thiaj tsis tuaj txiv. Yuav tsis yuav tsis tau hais ib los. Neb tus ntsej muag koj na, yeej saib tsis taus kuv xwb na. Txiv, thaum xub mas kuv yeej nyiam thiab hlub Maiv Kab kawg los mas, tiam sis kuv twb yuav ne, tim Caw thiab tim Niam nkawd ne, nkawd txwv txwv Maiv Kab ua phem rau kuv thiab Caw ntxias ntxias Maiv Kab ces Maiv Kab thiaj li khiav ces Niam cia muab kuv laij tawm tsev ces kuv thiaj li tsis laib yuav Maiv Kab los mas txiv. Koj tus ntsej muag koj na, koj tseem muaj plhus hais ntau lawm, koj zoo zoo kawg yog. Yav thaum kuv tus ntxhais nrog koj nyob na, tsis muaj peb hnub zoo li na, ib sij quaj vwv vwg tuaj rau kuv xwb na, koj tseem qhuas tias koj zoo zoo thiab no. Yog koj zoo zoo ces koj tij laug yeej tsis mus yuav koj poj niam li mas. Koj tus neeg ko, kuv hais rau nej na, tej zaum ntshe nej muaj muaj nyiaj nej thiaj li ua tau li no, saib tsis taus kuv li no. Yav tag los na, koj yog tus xub yuav, kuv tuaj no ces kuv yeej tuaj nplua neb ob tug kwv tij ko ntag. Tiam sis ntawm koj ces kuv nplua ib npaug xwb. Ho ntawm Caw na, koj twb yuav tom qab no haj tseem tsis hlub thiab. Koj twb paub hais tias nws yuav koj kwv, koj yeej saib tsis taus kuv, koj thiaj tab meeg rov qab yuav dua. Qhov no mas koj yeej txhob txwm ua rau kuv xwb. Koj mas kuv yeej nplua ob npaug na. Hnub no kuv tuaj ces kav tsij muab kom tau nyiaj rau kuv, muab tsis tau ces kuv tsis tseg neb ob niag dev ko li os. Txiv, kuv yeej hlub Maiv Kab kawg mas, tab sis mas nws tsis kam yuav kuv, nws khiav ne, es koj yuav nplua ob npaug no kuv twb tsis muaj ib kis nyiaj li os txiv, hnub no na. Yog mas txiv, kuv los tes li tes taw li taw, koj tso los dim koj tua los tuag xwb thiab os txiv. Tshuav xum xwb kuv. Twb muaj peev xwm npaum li neb ko es tseem tso los dim tua los tuag li cas? Neb ob niag ntsej muag dev ko na. Tsis txhob hais tias yog kuv tsob noob los na. Yuav muaj feem xyuam yog kuv roj kuv ntshav los peb caj ces los, peb caj ces yeej tsis zoo li neb tus dev ko na. Yeej tsis muaj ib tug yuav liam npaum li neb ko. Kuv hais ncaj rau neb os, yav tag los na, koj niam nrog neb nyob na, neb yeej tsis hlub li na. Tus kom mus nrog tus nyob, tus kom mus nrog tus nyob, ntiab mus ntiab los tsis tau chaw nyob. Ua koj niam khiav mus nyob qub zej qub zog lawm, neb tsis taug xov tsis taug moo li thiab. Haj tseem muab tso plig ua si thiab. Neb tug ko puas yog neeg lawm na? Kuv hais ncaj rau neb na, hnub no kuv tuaj ces kuv tuaj yuav nyuj ntag, yuav koj niam tus nqe taub hau ntag na. Tiam sis kuv hais rau neb os, kuv tsis yog yuav nyuj na, kuv tuaj yuav nyiaj na. Nqa hnab no tuaj ntim nyiaj ntag na, kav tsij nrhiav los na, ntawm kuv tus ntxhais ib npaug ob npaug, ntawm neb niam thiab. Kav tsij nrhiav los tam sim no, kuv tsis muaj sij hawm yuav nrog neb tham ntau na. Yog nrhiav tsis tau ces neb mag qws tam sim no ntag na. Tsis muaj nyiaj li txiv, tam sim no ces koj tua los tuag tso los dim xwb, wb tsis muaj ib kis nyiaj li os, niaj hnub ua teb no xwb txiv. Nyiaj ces tsis muaj li os. Yog li cas los koj yeej yuav no ces siab ntev, peb hnub wb npaj tau mam xa tuaj rau koj txiv. Yog mas, es koj txiv los koj sib loj thiab siab ntev muab ncua rau lwm lub hli mas yog. Tsawg lwm lub hli qhov twg? Nyob niag ntsej muag koj na, twb muaj peev xwm npaum li koj es tseem tos kom tag tiam no tag los? Txiv, koj, kuv tsis muaj nyiaj ces koj yuav tso pem kuv pe koj txiv. Koj, tej nyiaj kuv muab pab koj tas koj tsij nrhiav nyiaj los ntxiv rau txiv na. Koj thiab mas, tsis yog kuv ib leeg xwb na, kuv tsib tug no kuv thov yawm txiv peb los mas. Txiv, kav tsij nrhiav nyiaj los na. Kav tsij pe na mas. Txiv, txiv, Dab laug, dab laug, wb twb tsis muaj li, wb hlais kiag wb ob txuj hwv ntsej no. Dab laug nqa qhov no mus. Koj xwb yeej tsis txaus kuv li na. Dab laug, wb tsis muaj tiag tiag li os. Txiv, thov yam txiv thiab lauj, tsis muaj li lawm, tam sim no thov tiag tiag lauj. Twb ncua ntev tag npaum li no rau nej cov niag niam txiv tub no na. Nej ua cuaj li tsis muaj tes muaj taw li. Thov tiag tiag, zaum no mas tsis mam li nrhiav mam nqa tuaj ntxiv rau koj. Thov zam txim pub thiab lauj, txhaum lawm. Koj xwb kuv yeej tsis yuav li. Txhaum lawm ces koj yuav qhov ntawd. Thov koj mas. Koj paug iab koj na. Koj ua phem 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 rau kuv tus ntxhais, koj tseem tsis muaj peev xwm nrhiav nyiaj los them kuv thiab. Txhob ntaus kuv tus poj niam, txhob ntaus kuv poj niam. Nyob txhaum, txhaum lawm. Mam khwv nyiaj tuaj. Thov, tsis muaj, txhaum, thov, peb pab niam tub txhaum los dab laug. Thov koj, thov koj thov mam li rau seb khwv nyiaj tuaj rau koj txiv. Muab sij hawm rau peb cov niam tub sab laj. Yog koj tsis tau mus tsev no tag kis peb mam nqa tuaj rau koj. Peb kav tsij mus npaj lawm. Tseem nrhiav tsis tau nyiaj tuaj thiab, tag kis kuv tuaj kuv tsis rhau qws nej ntag. Nqa phom ua kom hnyuv tshau lug ntag. Nej hnov? Txiv, ua tsaug ntau. Tag kis peb mam li nrhiav seb tau li cas, peb sawv daws mam li mus nrhiav mus thov mus qiv mus txais rau koj. Tsij mus qiv mus txais los neb ob tsev mus tsev. Koj mus los dab laug? Tim ne, kuv nyob hauv kaus. Niam, cas thiab kuv thiaj li kom txhob ua no. Ua no na thiaj ua peb nplua nyiaj ntau peb ntaus. Ua, tas mob rau. Txawj no cas, thaum Meskas tsis yog kuv na, Meskas khiav mus no, txiv nyob koj txhob mus yuav na. Yog txiv tsis tuaj muab wb ntaus thiab nplua nyiaj hnyav tag mus no yeej tim koj coj mus lawm koj, kuv muab koj ntaus. Tim koj thiab ne. Koj tim kuv li cas na? Yog txiv thiaj tuaj tswb nyiaj thiaj ua heev no na. Kuv mas kuv yeej hlub hlub na, tsuas Meskas tsis txog no kuv nyob nws khiav nws lawm na. Koj tus ntawd koj tsis hlub nws na. Koj tus paub tias kuv yuav ces koj tseem mus yuav tsi os li. Txhob hais hnub no ces kav tsij npaj khwv nyiaj seb xav yuav ua cas thiaj tau nyiaj. Tam sim no ces koj txhob cem cem Kaub mas, koj yog ob npaug na. Cia, koj tsis txhob tau tau zoo nyob, khawm caw ruj rawv ntawm koj na. Tsij mus npaj nyiaj os. Kuv tsis nrog nej nrhiav nyiaj kiag. Yog, yus twb yog niam yus cav tsis paub daws los. Tsis nrhiav nyiaj ces yus hais tsis yog tus mus nrhiav xwb mas, tsis hais kuv mus nrhiav. Nyias ua nyias txoj sia xwb mas. Thawv tha thawv tha ntawm koj ob tsam os. Ib me ntsis ces dab laug rov qab tuaj ces neb ib niam txiv tuag kiag. Txhua yam twb yog tim koj niag pog laus koj mas. Dab laug nws yog tuaj ntaus wb xwb os. Dab laug tuaj xyuas sawv daws neb tsis pab wb ces yog. Txhob yog koj niag ntsej muag ko thiab mas. Koj ces yuav quav ntxim mas dab laug ntaus xwb, thaum kuv twb hais koj tag ces txhob yuav no. Koj twb mus ib ntus ntev ntawd los koj zoo nkaus koj khaws puas lab nyiaj no los koj twb muaj nyiaj koj twb txawj tshuaj koj mus ua khawv koob nkawd lab nyiaj no them txiv thiaj li tag. Nyiaj kuv yeej muaj kawg mas tiam sis mas kuv lam kam muab rau koj. Txhua yam twb yog tim koj tsis muaj kuv hais mas. Niam kuv hlub koj xwb na, koj muaj nyiaj ces muaj nyiaj mus pab them. Tuaj los kom neeb. Koj. Zoo. Koj yog, koj nyob li xwb los? Yog mas. Niam los nej los nplig tas los? Kuv niam los nyob pem tsev xwb os. Kom neeb, koj lam tuaj no los yog muaj dab tsi os? Tsis muaj, kuv xav tuaj nrog koj lus xwb. Los, tuaj mas. Ntshai tsam nej tsis kam nrog peb lus xwb os. Qhov ko koj ntshai. Qhov tiag ces kuv yeej xav nrog koj hais lus kawg mas kom neeb. Puas yog mas? Yog mas. Yoov tos koj. Yoov tos koj tag sav. Coj mus koj. Yoov tos koj peb ne, liab tas ne. Tuaj kom neeb. Niam, niam, tij laug Caw tsis tau muab kom neeb ntaus. Niam, tij laug Caw, tsum na, tij laug Caw. Tsum na, li cas na? Koj tsis paub hais tias kom neeb los txiv muaj muaj nyiaj ces koj tsum kiag na. Koj twb tsis leej twg, koj yuav pom lam dub tus xeeb ntawd kiag los. Koj tham koj poj niam vaj tseg. Tsum los mas. Koj twb tsis tau yuav na. Tij laug koj niam na, hais tias koj tsis tau yuav kuv thiaj tuaj tham na. Koj niam ntsuag ko, kuv zoo siab koj na. Koj tsum siab kuv. Koj tsum na. Tsum, cai koj, kuv noj qhov ncauj ntshav si lawm no. Koj tham koj poj niam na. Kuv twb tham koj poj niam na. Tsum na. Kuv twb nrog poj niam tham tas tias koj txhob yuav na, kuv thiaj tuaj tham na. Koj tsis muaj cai ntaus kuv na. Koj tsis paub hais tias kev poob nyiaj tseem tog tog tseem nyuaj siab tas mus no, koj tam sim mus ntaus tub quas neeb, koj puas paub hais tias lawv niam lawv txiv nplua nuj no na? Ib me ntsis ces kev poob nyiaj rov qab poob tuaj los mas ob niag tub dev. Kuv tsis txaus siab koj na. Kuv me kuv txiv tuaj muab koj npuag nyiaj kiag na. Hais los mas kuv tsis ntshai koj li os. Tsis ntshai, kuv mam hu hais koj na. Koj tsis tau li. Txias kuv na. Tsis, mus lawm. Txhob qhia koj txiv kuv na. Me tub, tes koj niag pog poj ntxoog ntau na, siab txias txias na. Kuv neeb ntaus no kuv neeb mus qhia kuv neeb txiv tuaj ces koj tseem ntshaw tau plaub rov qab poob nyiaj dua na ho. Ua cas koj thiaj kuv tij laug tuaj txog tsis koj yuav pab kuv ntaus li na, koj tseem hais li koj kuv thiab mas yog. Koj pab tij txiv twb tsis ua suav nyiaj, tsis muaj nyiaj them txiv na. Tam sim no koj tseem ntaus kuv na, es poob nyiaj ntxiv na ho. Kuv hais qhov zoo xwb na. Tus neeg koj tsis paub kev nyuaj siab li. Koj twb paub hais tias Kaub phem tag mus no cas tub Kuam Neeb tuaj, koj tsis hais tias Kaub tuag hauv tsev es kom Kuam Neeb txhob nrog koj tham lus na. Yog mas koj mas. Yog kawg mas, koj niag tsov los pog qig taub koj na. Yus twb paub tias yus nrog leej twg nyob es yus tseem ntshaw mus tham hluas nraug thiab. Koj tseem ntaus kuv tus no koj tuag ho. Koj tsum na. Koj ntaus los tsis tau, koj tseem ntaus koj niam tij thiab koj mas kiag na ho. Tej no kuv tab meeg xwb na, koj tus tshuam kuv tsi, koj tsum muag li kuv tsis ntshai nej li ho. Tsis muag li kuv tsis tos nej ceg kiag lawm. Koj ntse ntse koj txawj heev lawm, nrhiav nyiaj tiag los them txiv, nrhiav nyiaj them kuv neeb lawm na. Koj txiv, lwm zaus mas nws ua li cas los kav liam nws, txhob mus cheem nws os. Teeb meem tuaj ces txog kuv thiab ne.